Dzień dobry. Czy pan zamierza skręcać w jakąkolwiek inną ulicę na terenie Lenistanu niż ta, na której jesteśmy? Dzień dobry. Nie, ja tu tylko przejść do mojego domu już w Polsce, ale tędy najkrótsza droga. No dobrze. To może pan iść dalej. Jak mnie pan oszukał, to ja widzę wszystko jak coś. Dzień dobry, obywatelu. Czy będziesz skręcał w inne ulice, czy przejazd tranzytowy? Tak, mam zamiar dojść do domu mojego kolegi. No to poproszę w takim razie paszport.